Tini puila swkangno chini jara sangbadik bondhu kiching songno chini party ni pokho theke chwng hambai janogo. Chini party ni koyekta kormosuchi tongmani abono janokna bagwi, abono viral khaina bagwi ekta songkhipto press meet chwng ma khaikha, norok bai ma malaikha. Ek number khe wngkha chwng October ni last dik dia chini IPFT Tipraha Central Committee abo phuarjaknai. Bibhinno area theke khobor sokpaio ebong bongno onurodh Tipra hani Central Committee ni jeta tak tongmani abono phuardi, akoi teibo kotor khaidi. Aboni bagwi chwng October ni last othoba nini November ni first aro chwng Central Committee phuarnai ba songjojon khainai ba nini punorgothon khainai. Dui, chwng abo Central Committee phuarma pore, punorgothon khaima pore, songjojon khaimani pore, chwng prothomono Tiprasarokni bibhinno somosya bai tabuk jeta jorjorito wng tongmani, abono twi yakwi chwng ADC authority ni thani deputation rinai. Somosya, prochur somosya chini. Chini jara krisok rokni bongni somosya, jara hachwk tongnai bongni somosya, erpore jara porasona gwnang pass kora bongni somosya, kono chakri kwrwi bakri kwrwi. Tasara social dik dia tabuk jaga jaga theke khobor sogwi tongo je chini Tiprasarok jara utti jubokrok nesai asokto. Abole chwng prothomoto ADC ni authority ni thani deputation rijaknai. Tin number, abo paima pore kheno tabuk state government ni governor, chini governor, mananiya governor ni thani chwng Tipraha demand khaiwi, demanding Tipraha, Tiprahani pokho theke chwng governor no deputation rinani ekta kormosuchi tong tongo, ebong bini through te central government thani thanai, ebong char number wngkha aboni por poreno jokhon Delhi o shitkalin odhibeshon wngmano, o somoyo chwng o jorano rwgwi chini Tipraha ni pokho theke chwng Delhi o ekta deputation group thanai, thangwi akoi chwng Prime Minister manani chesta khainai, bo bai thangwi sorasori chini Tiprasani dukho durdosa somosyani kok sanai, ebong Tiprasani bagwi ekta alada separate state ba Tipraland jeta tabuk chwng khailai phaimani, songchalai phaimani, aboni kokborok onubad khe wngkha Tipraha. Chwng o Tipraha riya khai chwng tei banchi manya Tripura o. Karon 34-35 bochor chwngno TTAADC hinwi toniwi, aboni madhyome chini phuarnani, unnoti wngnani, nini business dik dia hindi, nini arthik dik dia hindi, nini prosasonik dik dia hindi, kono motei sombhob liya. Obono bagwino chwng nini phainai November, December o thangwi Delhi thanglainai, Delhi thangwi akoi nini o deputation bebosta khlainai. Abo wngkha chini party ni nini kormosuchi. Hingkhe tabuk oro kisa tiya kok ma sadai kwlaio. Nini Tabuk bibhinno party ni pokho theke chwng khnai tongo je jotono ek wngdi, thansa wngdi. Thansa wngwi yakoi chwng chini Tiprasani bagwi kichu kaisa mana rwnai, kichu kaisa rwnai. Abong nini mo je somosya, o somosya no somadhan wngnai hinwi bibhinno party ni pokho theke o kokrok sajak tong tongo. Norok jotono saimano je chini mo je somosya wngmani 1949 salni 15 October chini sadhin Tripura jokhon Bharat borso bai merger wngo, a din sima armo chini dukho dordosa. Chwng je asa akankha twi Delhi bai jogdan khaikha, chwng chini unnoti, chini sikha dikha, ei somosto kichu wngnani ko abo theke chwng aste aste tola klainani arombo khaikha. Nai tabuk kuno party ni pokho theke mobo sajago je ek wngdi chwng 51 ta o bwchanai, 35 ta o bwchanai, 25 ta o bwchanai. Ang borokno sana muchungo, mo Tripura ni condition, bishes kore population jeta ni jeta wngkha, nini jeta demographic hino abo bai, wngkha bai. Nwng 35 ta da bwcha, 50 ta da bwcha, bwchai tong, kuno her pher kwrwi atwi khe sika. Aptwi jaga thang sokka. Borok saimanani uchit. Nini 50 ta bwcha bo borokno sason khainai. Nwng 20 ta, 20 ta bwcha bo borokno twlangnai. Nwng aro thangwi bo borokno sorkar gothon khainai, nini sorkar gothon khainani kuno oro sujug kwrwi kha. Nwng niji sak baithang bwchai, nini nwng tamo san, nwng tamo khaina muchung, abo nwng nini nijini ichha moto tai khai manliya. Oro mo kokbo salaio, chini je reserve seat tongmani, abo chwng jodi joto narwk bwchai mankha khe, chwng oro ekta factor lengmano nai sao. Ekta factor wngkha khe chwng oro borokno waisano bokhorok romwi, baksa hino khitung romwi chwng bono mwsa rwnai. Are baba re, chini mo bo obhiggota tong tong ni de. Jot amolo chini Samacharan babu song thwi thangkha, Rabindra babu song thwi thangbaikha, chwng nukha. Kok khwnaya chini. Nogo doga berebwi silai pistol twiya koi, dega twiya koi borokno chini je ichha moto tongna nangnai. Obo bujina nangnai borok, tabukni jara khainai rok. Nono o jaga o Tripura ha o jehetu nini jonosongkha 20-25 rogo thang sokka, jehetu 75% busi wng thangkha, o 75%, 80% bongni kok bai se bo dunia choli sinai. Tabuk koto somosya chini Tiprasani. Oneke business khaina muchungjago. Oneke nini, tam hwnani gari ni business, nini bol tam thok wngmani tam hwnani abono petrol pump rwna muchungjago. Jotono rajyo sorkarni permission maya sa nwng kichu khainani kwrwi. Tabuk to nini CNG choleo. Chini Tiprasani kaisani da CNG tong. Abo to o jaduk Tripura choli tong tongmani. Abo sakai jara chinta bhabna khainai borok wngkha khai kapna se muchungo. Chwng kichu khai maliya, kichu khai maliya hinwi. Hingkai boni bagwino chwng 2009 salo mo tai chukliya separate state chara hinwi Tipraland demand khaimani. Oro bar bar sajak kwlaio chwng, kintu Buddha Debbarma bai ang se kintu obo Tipraland ni songchanai kintu. Abo sakai kotor kok sao hinano. O NC Debbarma song tabuk chai tongmani. Borok chini jeta chwng ideology rimani, aboni bagwi chai tong tongo. Nai tabuk to Ekta kok bujithai o jaga o. Nwng jeswk kwrwng phano, jeswk kok kwrwng phano, jeswk rang gwnang phano rajniti o jodi nini adorsho hoite bichchuto wngkha hwnkhe, nwng jonogono kok rimani abo hoite nwng kok narwk manliya hwnkhe, bishesh kore suppression, repression manjak jati gosti, o political party bo pai thango, bo tiki se maya wng thango. Chwng bar bar nukha a ghotona. Tabuk nini IPFT, IPFT jeta NC Debbarma khai tongmani, abo ekdom nini o 23 ni nirbachon se naising tong tongo. Bo paisuk thanai, bini kuno bahai porjonto, gondo porjonto tonglak, aro thang sonai bo. Hwnkhe abono bujithai. Nwng sudu matro koyekta dabi tisawano, emotional card khela kheno, abo khela khai agoi nwng nini power phaide laiyano. Abo khai koyekjon jara chalak chotur, nijino ekdom khub sio hwnwi borok montri chalaiyano, ulo khai pailaiyano, jonosadharon ni kichu khai maniya, aro wng thanglaiyano, ulo khai party baiyano, party bai khai nije nijino dusarop khailaiyano, bo se haiyano, bo se haiya hinlaiyano. Hwnkhe tabuk kok khai prokrito lama tamo? Chwng omo hai khe da, hai khe khela khai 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 buino sorkar gothon khainani sahajyo khainai simi chini Tiprasa rok wng tongsi. O tabuk wnglai tong sauka. Phaidi khailainai, jotono ek wngni hinwi bo tamo khainai. Bo 30 tani bwchakha, 20 tani bwchakha, tamo khainai ba? Montri sabo gothon wngmano. Nini 13 jona o char jona Tiprasa wngmano. Jekono policy nirdharon khainani bobo nini o montri sabha puila swkang nini pass wngna dorkar. Sa pass khainai. Nwng char jona tisai tongmani moti moti ma khainai hinwi nono soyong mukhyamantri ri phano. Mukhyamantri ni yak hoite, wngkha hoite phaikha, chwng Tiprasa rok moti moti rinani chini ekta policy khainai chwng. First step nini montri sabha o, montri sabha bongni sat, bongni noi jon, nini char jon, buta buti wngnai. Nini abo ki pass wng sinai? Nichoi nono pass khainai rwya, bong sar to birodhi. O kokrokno tabukni nijeno onek sikkito hwnwi mone khaio, onek mannai hwnwi mone khaio, kha khaibaio. Obo wng simaya Tripura o tai wng maliya, nini borok kwrwi kha, borok paikha. Borok pai nwng je borok himani aro jaga se ma tongkha. Jodi banchinai hwnkha khe o jaga bo nwng ek number kebo khe ba nwng je je Tiprasa elaka tongmani abono separate khaiya koi ekta Tipra ha ma khainai. Notuba nwng somosto jera beaini tong tongnai borokno o Tripura ni rohorwi o Tripura no nwng sason khainai bebosta ma khainai. Notuba nwng o jaga o emon khai nijini goma khainai, chini borok sristi mangnai ta, chini niji niji toiri mangnai je tabuk u Tata gusti, Tata Ratan Tata tongmani borok kintu 1 lokho se Bharat borsho o. Borok kintu birat rangni bol, rajnitini bol, sangatik bepar. Aptwi khe jodi nijini gori tisai mankhaiba, nwng o jaga bangwi tongsinai apsik kok khai. Boni bagwino chwng tini je chotto ekta press meet, o press meet o chwng kebono nwng sana thangya. O jaga o jodi Tiprasa rok bachina hwnkha khe honest mangnai, chwng party bare bare sao, honest mangnai, er pore khe struggle ma khainai. Nini chwng Tipraha tabukbo kha khaio, nwng jodi sot tongkhai, nwng jodi nini adorsho ni proti sothik tong tongkha khe, o prithibi kebo kebono narwlai manya. Karon chwng nukha bwlwi ko tabuk, tabuk joli tong tongo. Russia bai Ukraine juddo, Russia ni shokti Ukraine slai tei 10 gun besi. Tabuk bo condition thang sokba. Borok thwina porjonto raji tongo. Thus thwinai borok. Tobo chwng chini sadhinotano buini yago yaphariya. Aro tonglai tongo. Hwnkhe chini paithak kok mono wngnai chwng kuno dino clever khaiwi, kuno dino emotional card no khela khaiya koi chwng khomota thanani thangya. Abong nini tabuk oro kok khe sarai glaio. Sa bo, boroni IPFT ni MLA khoroksa Motha hapjak ba bon. Aborok sak saiman. Aborok bini kuno mane adorsoni kuno wngo kwrwi bini thani. Abo chwngno 2017 o lepungga toknai rok se abo a dol rok se. Nini kotor chwng bujuk laikha, motwi khaile pailai thangnai, jora tongsak se wngnai, bujilaiya. Chwng ar thang, go thang khe bukha tokha, ses khe rikha, chwngno feel khaina bojon riliya. Chini boktobyo bisingno sana bojon riliya chwngno. Tabuk khe nini khomota paio. Khoroksa, khoroksa khai IPFT no hamjaknai rok aphuru. Aboni usang swngmani ani ekjon client, abo ma satai bektigoto bono. Mela nini aphuru no burmani chwngno, ta ang kwrwi ble hinwi sao. Buji da hai rw chwnglai thango. Adino ang kwrwi hinwi. Hingke boni bagwino tini mono se chwng sanani mangai chwng oro tini abban khe narwknai. IPFT jehetu chwng nijini, chwng niji gori tisamani abo. Tipraland jehetu chwng se founder members. Aro tabuk bo onek kwcham kwcham tong tongo Tipraland hamjaknai. Ebong borokni mo je chalak jara chotur bong bai kichu khaina kwrwng tongo. Na borokno chwng jara like minded borokno chwng abban khainai. Chwng jehetu oi nini October ni last ba November first phai chwng ekta kuar ekta central committee khainai. Kuar ekta executive committee khainai. Aphuru bai samil wng phaitun. Chwng kuno mo chini patal ni hai one party, one command ang sara tai kwrwi aro kwrwi chwng. Norok jodi kaham khe porjona khe ma khe ebong Tiprasano mukti rinani apni kuno ekta sujao rima khe norok phai chini norok netritto riwa koi mono adorsho bhittik jeta adorsho tong tongmani nini Tipraland ba Tipraha. Abono chwng charna bagwi jeswk kothin somosya phan phaitun. Oro hoite adorsho tongyai jara tabo achuk tongnai rok bono chwng abban khaio, phaidi chwng teisa armo khaijaknai. Karon oro je nukmani mo jeta khailai tongmani abo nokol asol ya, chwng asol no romwi khailainai. Aswk saino ang tini norok bo kisa malaini aswk ani kok norokni tabuk jodi kuno tongkha khe norok question khaimano ang se kok. ADC haphango to rang se kwrwi hino, hwnkhe nok to ADC haphango se mane unnoti khaina mane develop khaina bagwi deputation khairwnai hino, hwnkhe amo nok mane state area o bahai khe uansuk ano ADC o deputation rwnai hino. Aboni pisone ekta golpo tongo kintu. Mo thangya sini chwng tabuk aro jara executive member tongnai, bibhinno podo tongnai rok bai bare bare meeting khailaikha. Meeting khailai salaikha. Norok mo kok oro tongnai sayo semi ang 2000 salo executive member education tongnai. Ang niji. Tamo 22 bosor agini kok. Bongno ang bibhinno bhabe bujokna chesta khaikha. Mo je setup, administration je setup, abo emon je nwng jodi moni tabuk kunu setup no poriborton khaimaya khai, nwng nini dara ADC thangwi kichu khainani sombhabona kwrwi. Kintu emon emon borok aro tong tongo, tabuk executive member ba aro tongnai rok. 2000 salo jara chanai rok borok lekha pora kwrwi kichu kwrwi rwngya. Borok dara sombhob ya, chwng jodi ma thangkha khai, chwng phunuk sinai, chwng project khainai, central pathoknai, chwng khai phunuknai. Even abo simi ya. Tabuk oro jara tongnai rokni bisingo agi Delhi lobby tong tongo. O lobby thangwi agwi borok nini alada fund, direct fund, tai tam tam fund hin sawi ano sini kusu thoda motha khe tonikha. Hingke chwng thangnai amo tagle norok aswk kwrwng rok. Norok tangwi mwtwi, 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 mwtwi mo somosya, oro twini somosya, chakrini somosya, oi somosya, tangwi somadhan wngya. Bishes kore chwng wngna nainai je mo je no land somporke jeta salaimani abo bwswk aokha, 2 bosor power tongwi tong tongo. Nok Delhi thangwi kuno kagoj rikha, oro governor thangwi kuno kagoj rikha, state government thangwi kuno kagoj rikha, abo le chwng salai mamle thangwi, aboni bagwino chwng aro thangwi deputation rinai. Acha, ta kaisa kok ani last. Tabo Greater Tipraland sanwi tongo Bubagra. IPFT sano Tipraland. Chwng sano Tipra ha. No Tipra ha sano, no bo Tipraland sano. Abo ekui. Ha. Hingke tabo borok hingke tabo nokol, norok hingke original, borok hingke mane seat ni bagwi, mane khomota ni bagwi se borok hingke tabo sanlaio. Am haino bole nini proshno hingke bising jino kok. Acha, ang poriskar khe rw tabuk. Tabuk jeta Na, na, nwng je nokol hinwi samani se. Na, ani ako nini proshno ni uttor ang sai tongo. Ke nwng abo tei, Yes. Chwng 2017 salo jokhon nukha je Tipraland ni jeta demand no abono emotional card hisabe khela khaiya koi tabuk NC Debbarma khomota phainani bagwi simi chesta wng tongkha. Aphuru Tipra ha kintu paibaikha chwng. Hwnkhe tabuk je jeta tong tongmani bo nokol se. Boni bagwi drwk, drwk, drwk komwi tong tongo kintu. Jeno nokol ma ma kominai bo. Nai nini tabuk nwng Greater Tipraland kok sana naio. Bo sao 23 khai final. Jodi final tei koyek mas tong tongkho. Tabuk nini Tipraland to ekta specific area bising se pha, chwng mono ridi hinwi jotono salai mano. Kintu Greater Tipraland khe joto no chwng jeta khwnaman puila songno khwnakho, Tripura baire je je tongmani, ulo khe abo bad laikha. Tripura bising jeta Tiprasa rok tongmani tabuk ADC gobjakya abo gobnani. Jodi 23 tong final hinkha khe tamo kham saiman. Chwng to ADC maphuru bo chwng andolon khaijak bwle. Ekdom tunglok, tunglok wng tongkha mo. Nwng thanai da, thangya da. Mo hano rohoi da, rohoiya. Nini tabuk u Champaknagar tunglok, tunglok wng tongkha mo, ah jaga abo agi wngkojak, abo jodi sanlai kha hwnkhe. Mane bibinno misro area rok emon tongkha mo, tanglai di, tanglai di, bulai di, bulai di, thanglai di, thanglai da wng tongkha mo. Arono nokol da asol se mano bujikha de. Sudu matro thana thaja hinwi khomota phainani sara tei kichu ebong kichu bo khai manliya. Hinwi abono nono sikkito somaj hisabe abo bujina dorkar. Tei party goto pherlaimung tamo Tipra Motha tei IPFT tabuk norok je Tipra ha. Norok khe tamo mane lukurokni bagwi tamo mane bwskango tamo tuphainai. Ba bwskangni election rogo norokni party hoite kuno bwsana rok totong, abo hai rok kuno totong. Ekmatro mono chwng sanai je mo Tripura ni je somosya, obo wngkha wansa bai Tiprasani somosya. Norok mo sai manna, Mahabharato jokhon rwlaimani Kuru bai Pandob rok, ha sak seklai rwlaio. Pandob rokni rajotwo tong tongmani. Ulo Kaurok solai bolai kok solai nahaka, nahama pore bongno saka, Duryodhono saka norok chwngno pachjono jeta chwng tongmani, Duryodhon kosong, Yudhishthir song pachta gram phari di hinwi. Chwng rajani rajotwo khaiya hwnkhe chwng kwmai sanai saka bono poriskar se. Rajani rajotwo khai bo kwmai ma thango. Hwnkhe riliya. Dirgo songram nalaikha. Last of the sottoni joy wngkha. Chwng sana nangkha mo se. Nwng nini nwng sposto. Nwng obo maya khe thang se maliya. Nwng songram ma khainai, nwng struggle ma khainai, oro abono phunugwi khomota ta phaidi, ebong khomota phaikhe emon borok rok phaidi, jephuru dorkar nango aphuru podotya khai thanani jat, abo le khela ta khaidi. Aro bai se chini, mane chini adorshogoto onek difference tong tongo chwng. Hinkhe ang bektigoto bhabe ang Binoy Debbarma, IPFT montri chai ma bole, aro Prashanto jiti phaina nang bole jaga o. Ramchandra Ghat o? Ha? Ei aro tong tongo ni de, boro, boro parthokyo tong tongo hinna, hingkai tong application hingkai. Tai? No, abo swngya ta. Chwng iko bo bai, no, iko tamni October ni last de chwng iko khai tong tongo, Central Committee khai tong tongo. A jaga decision nangnai. Decision no bwsani da bwsaya da. Ba chwng ki ekdom nini songram simi khai thanai. Abo decision harwi chwng aphuru khai manai te.